Pamiarsa, ngranjing ring pangrauh sasih Sabeh, petugas kebersihan mapidabdab ring Lapangan Renon Denpasar sane matetujon antuk mastikayang wewidangan publik inucap tetep aman, bersih, majeng krama sane maparikrama irika. Daweg awukune lintang, sawatara petugas kebersihan sampun mapidabdab nampenin pangrauh sasih Sabeh ring Lapangan Renon Denpasar, antuk mastikayang wewidangan inucap setata bersih tur aman majeng krama sane maparikrama. Daweg galah 7 semeng sampun kapanggih sawatara petugas kebersihan mareresik ring wewidangan Lapangan Renon, utamannyane sane muatang panureksan pinih becik sakadi ring genah embahan toya miwah got ring lapangan. Kawentenan luu sakadi plastik miwah sane dangan ngempetin embahan toya karesikang. Parikrama inucap kabuatang antuk nambakin banjir lokal majeng krama ring Lapangan Renon. Yang sebagai tukang sapu tetap bekerja, walaupun hujan gimana, tetap bekerja tiang di lapangan. Nggih, di bagian mana aja, Bu, kalau di lapangan dibersihkan, Bu? Yang di bagian sisi jalan aja, bagian ini aja, Jalan Kusuma Atmaja aja, karena sudah ada ukuran. Saya dapat nyapu ini dari berapa meter, 500 meter kiri kanan. Pastinya tetap bekerja sama, di mana pun kalau sampahnya tetap diambil sama angkutannya. Saya minta dengan harapan kepada masyarakat di seluruh Indonesia, sampahnya tolong diperhatikan, tolong diperhatikan dan tetap jagalah kebersihan. Itu yang saya minta dengan kepada masyarakat, biar tidak ada gangguan. Pabersihan ring wewidangan Lapangan Renon Denpasar raja kamargiang olih petugas kebersihan, utamannyane ngresikang luu ring genah sane nampek sareng tetanduran taru. Panguruhan majeng kramane patut katincapang, nyarengang krama mangdane nenten ngutang luu ngawak, utamannyane ring genah embahan toya. Bunga Widrayani, Bali TV.